Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. KUSOWA Khalidwe kwa OYIMBA, Kizz Daniel. Tangu ganizani, kupita ku show ya OYIMBA yemwe muwa mukonda, koma simunamuonepo. Mumangomvera nyimbo zake pa wireless, ndikuonera pa televisioni, nkupezeka kuti pa nthawi yomwe wafika pa stage wayamba kuzimva, kudzitukumula nkunyoza anthu ena. Izizi ndi dzina mwa zomwe anthu okonda nyimbo zakatswiri wina wa dziko la Nigeria, Kizz Daniel, akumana nazo mwezi wa Juni mu chaka cha 2022 mdziko la Zambia. Anthu mdzikoli anali wodabwa woyimbayo atatsika ndege yake ku bwalo la ndege la Kenneth David Kaunda International Airport, akukana kulandira ndi kupereka moni kwa anthu omukonda. Kukana kulandira malowa womwe mtsikana wina amamupatsa ngati mphaso, komanso kukana kuyankha mafunso kuchoka kwa atolankhani. Anthu mdzikolo anakwiya naye ndipo anayamba kumunena momunyoza kuti asayimbenso mdzikolo, azingobwerera kwawo kamba kakuti ndi wozimva komanso wamatama. Zititere, Kizz Daniel yemwe atekesa dera la Africa ndi nyimbo yake ya Buga anapepesa kuti sizichitikanso. Anthu anamumvesesa ndipo anayimba mmene amayenera kuyimbira. Pa 6 August mu chaka cha 2022 kunayamba kumveka mphekesera zoti woyimbayo wakanika kuyimba ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Chinamtindi cha anthu chomwe chinapita kumalo wotchedwa Warehouse Arena anadikira mpaka 6 koloko ya mamawa, walolemba kuti mwina angamuone Kizz Daniel akuyimba, koma ayi ndithu sanafike kumalowa. Mwambo wa mayimbidwewu womwe umachitwa kuti Summer Amplified Concert unakonzedwa ndi mkulu wina wa ku Tanzaniako yemwe anagwiritsa ntchito ndalama zokwana 300 million kwacha kuti woyimbayo adzayimbe mdzikolo. Kumeneko amayenera akayimbe ndi woyimba ena a mdzikolo monga Mario, Sarafina ndi Mabantu. Anthu ambiri kumwamboku anali wokwiya ndi mkuluyo, ndipo anayamba kuponya mabotolo amowa ndi kumaphwanya katundu wina kumaloko. Newspaper ya The Citizen ya mdziko la Tanzania mamawa lolemba inalemba nkhani yokhuza woyimbayo kuti wamangidwa ndi apolisi kamba kukanika kukayimba kumalowo. Amene anakumusumira ku polisi ndi eni omwe anakonza mwambo wa mayimbidwewo kamba kakuti anaphwanya mbali yayikulu ya pangano lawo posakayimba kumalowo. Ndipo malipoti ena akuonesa kuti tikiti imodzi yokalowera kumeneku imagulitsidwa pa mtengo wa 5 million kwacha. Mukanema wina yemwe akuzungulira pa masamba a mchezo apa internet monga Twitter, Facebook ndi WhatsApp akuonetsa apolisi a mdziko la Tanzania akumumanga Kizz Daniel nkumuyika kumbuyo kwa galimoto ya pick up pamodzi ndi amzake ena awiri omwe ali mugulu lake lomuthandizira kudzayimba kumeneko. Anthuwa anawamanga atawapeza ku Johari Hotel komwe anagona. Ndiye palinso kanema wina yemwe akuonetsa omangidwayo akufika ku Oyster Bay Police Station ku Dar es Salaam, ndipo pali apolisi ambiri. Kanemayo chapansipansi pakuveka mkulu wina akumuuza Kizz Daniel kuti ndinakuuza kuti usapange zimenezi, koma iweyo makani taona wakuyisa anthu mdziko lino. Mawu ena akuzamvekanso akumuuza iyeyo kuti apepese kwa anthu onse apo ayi anthuwa akhoza kumupha, kupatula kuponya mabotolo akumalo omwe kunalephereka kuyimbako. Malipoti ena akuonesanso kuti anthu awononga zinthu zambiri monga mipando, kuswa magalasi ndi zina kamba kakukwiya ndi kusayimba kwa Kizz Daniel. Pofika lachiwiri atakhala muchitulukusi kwa tsiku limodzi kunamveka malipoti omwe amaonetsa kuti Kizz Daniel watulutsidwa pa belo. Malipotiwo akuonetsa kuti anatulutsidwa pa belo mothandizidwa ndi woyimba wa ku Tanzania komweko wotchedwa Harmonize. Izizi zatsimikizika patapezeka kanema wina yemwe akuonesa Harmonize akumutsegulira Kizz Daniel chiseko cha galimoto ya mtundu wa Range Rover. Kenako anachoka mwachangu ku polisiko. Pakadali pano
apolisi alanda chiphaso choyendera cha oyimbayo pamene mbali ziwirizi zikukambirana chochita. Atafunsidwa ndi mtolankhani wina za chifukwa chenicheni chomwe Kizz Daniel sanayimbire kumeneko, a Steve Uwa omwe anakonza mwambowo ananena kuti anawuzidwa ndi mwini wakeyo kuti ndege yomwe inamubweretsera katundu wake inayiwala zikwama za katundu wina. Koma malipoti ena akuonesa kuti Kizz Daniel anakanika kuyimba kamba kakuti zija zovala pakhosi amati macheni panalibepo. Iyeyo akuti amavala macheni agolide, ndipo peza anali atavala cheni chimodzi chokha basitu akuti ndikukana kuyimba kamba kacheni. Iyeyo akuti amavala macheni agolide, ndipo peza anali atavala cheni chimodzi chokha basitu akuti kukana kuyimba kamba kacheni chagolidecho. Koma anthu ambiri sanadabwe naye mkuluyo ndi zomwe wachitazi, popeza ali ndi mbiri yozitukumula ndi kunyoza anthu ena potsatira kukana kulandira malowa, komanso kukana kuyankhula ndi atolankhani a mdziko la Zambia mwezi wa Juni mu chaka cha 2022. Pa 8 Julayi mu chaka cha 2020, Kizz Daniel anakananso kuyimba ku dziko la America, kumachita kuti anali atalipidwa kale ndalama zonse ndi omwe anakonza mwambowo kumeneko. Pa nthawiyo analipa tour yomwe anayikonza yekha yotchedwa Afro Classic USA Tour, ndipo anakangoyimbanso kumalo otchedwa Silver Spring ku Maryland kwa mphindi zokwana 30 zokha basi. Mama wake anatulutsa chikalata chopepesa kamba kakuyimba nthawi yochepako, ponamizira kuti mayendedwe anamuvuta popeza office ya kazembe wa mdziko la Nigeria kumeneko anamulanda chitopa chake choyendera. Iyeyo anawuza anthu akumeneko kuti adzapanga tsiku lina kuti azayimbenso. Pa 10 August mu chaka cha 2022 kwamveka malipoti omwe akunena kuti Kizz Daniel wapepesa ku mtundu wa anthu ku Tanzaniako kamba kokanika kuyimba kwake la mulungu lapitali. Kuwonjezera kupepesa kwakeko, wawuza anthuwo kuti lachisanu pa 12 August mu chaka cha 2022 ayimba mzikolo mwaulere. Izizi ndi malingana ndi zomwe akambirana ndi munthu yemwe anakonza mwambowo kumeneko. Kodi iyeyu adzilakwitsa dala nkumapepesa? Apapa zikuonesa kuti atalakwitsa ku Zambia mbuyomo anapepesa, nako ku USA anapepesanso, apanso ku Tanzaniako wapepesa. Anthu mkuluyo adzamutopera. Kizz Daniel akuyenda m'mayiko a mu Africa komwe akuyimba, ndipo kuyenda kwakeko akukutcha kuti Africa Classic World Tour, ndipo akachoka ku Tanzaniako akuyembekezeka kukayimba m'mayiko ena monga ku Rwanda ndi Malawi. Kuno ku Malawi, Kizz Daniel akuyenera kuzayimba pa 27 August mu chaka cha 2022 ku Lilongwe Golf Club mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu yemwe woyitanitsa woyimbayo Ayula Kawanga, yemwenso ndi mwini wa malo a Epic Exclusive Lodge, anawuza anthu kuti asiye kuda nkhawa ndi kukayikira kuti Kizz Daniel sazayimba kuno ku Malawi, popeza anthuwa anasayinirana kale mgwirizano womwe sangalephere kufika nkudzayimba mkuluyo. Izizi zikudza anthu ena atanena kuti mmene wachitira ku USA, ku Zambia komanso ku Tanzaniako zikuonetsa kuti kuno nako ku Malawi akhoza kudzapanga zosakhala bwino, mwinanso kusabwera kumene nkupangisa anthu omwe agula matikiti akumwambowo kutaya ndalama zawo m'madzi. Mzimayi wina yemwe amakhala mdziko la America ndipo amangodziwika ndi dzina lakuti Chacha, ndipo dzina lake lenileni ndi Chawezi Banda, anagula tebulo imodzi yakumwambowo pa mtengo wa 7 million kwacha. Iyeyu ndi mwana wa Alec Banda yemwe anathandizirapo ndale mdziko lino kuti zisinthe.
Bye-bye.